vam dan škole. Osnovna škola Takovski ustanak u Takovu s ponosom nosi naziv u znak sjećanja na jedan od najznačajnijih datuma u srpskoj istoriji. Naime, na saboru u Takovu, na cveti 1815. godine, knez Miloš je okupljeni narod pozvao na ustanak. Taj događaj doveo je do jačanja nezavisnosti, a potom i do potpunog oslobođenja od Turaka, a Takovski kraj učinio je znamenitim. Takođe na cveti 1882. godine, na proslavi posvećenoj Drugom srpskom ustanku, kralj Milan Obrenović je sa sinom Aleksandrom obećao da će izgraditi školu u Takovu. Obećanje je ispunjeno, a škola je otpočela sa radom od 1891-1892. godine. Dakle, sledeće godine proslavljamo 130 godina od postojanja škole u Takovu. Dan škole predstavlja jedan od najznačajnijih i radosnijih dana u školskom kalendaru, pa smo se i ove godine potrudili da ga dostojno obeležimo, uprkos okolnostima. Program su pripremili učitelji matične škole iz svih 6 izdvojenih odeljenja sa svojim učenicima. Nadam se da ćete uživati. Takovizija može da počne. Ratujući s Turcima, ulogori se jednom knez Miloš kod nekog sela blizu Šapca. Kad se logor stišao, knez pozva svog vojvodu i reče mu: Činiš, voliko vojvodo, baš mi se prohte da jedem tople proje. Momče, odmah idi u selo, te u kojoj kući naiđeš na pečenu proju, vruću je donesi. Vojvoda mi je zapovedio da u čijoj kući nađem vruću proju, uzmem i odnesem mu je. Čestiti vojvodo, doneo sam vruću proju. Na dukat, odnesi seljaku i plati. Gospodaru, zar će ovaj seljak propasti ako mu se ta malenkost ne plati? Moj dragi vojvodo, svako zlo koje se u svijetu ukorenilo, poteklo je od takvih malenkosti. Ako ja ovu proju od seljaka uzmem, a ne platim, to ćete vi, kao moji mladi, otimati krave i volove, a o novcu neću ni da govorim. Nego, deder ti, vojvodo, naplati taj kolač s ovim dukatom. Znaj, dok je seljak do njega pečenog došao i mnogo se puta u krvavu znoju okupao, a ti bi rada da ga džabe jedeš. Evo ti dukat za proju koju dade onom momku. Gospodaru, ne mogu da primim dukat, ništa ne treba. Proja je bila za kneza. On je poslao dukat za pečenu proju. Naredio je da ti je platimo. Vajstino, ovaki će gospodar osloboditi Srbiju od turske sile i nasilja.
ću dukat čuvati kao uspomenu na ovako plemenito delo svoga vladaoca. Par meseci pre donošenja prvog u istoriji Srbije i jednog od najmodernijih tog vremena, Sretenjskog ustava, knez Miloš Obrenović zabranio je da seljaci sa zaprežnim kolima i blatom na točkovima ulaze u grad. Morali su u naselju Mala Vaga blato da skinu pa da uđu u grad. Nekoliko dana posle donošenja prvog modernog ustava u Srba sedi Miloš i vidi seljaka sa blatom na točkovima. Dovedite mi onog seljaka. Zašto si u grad ušao sa blatom na točkovima? Veliki knjaz, mene sada štiti ustav. Kad ga štiti ustav, da mu se udari 20 batina po leđima, ali da mu se otvori ustav i da mu se stavi preko leđa da ga štiti. Ostala je zabeležena anegdota o susretu knjaza Miloša i Jovana Hadžića povodom izrade krivičnog zakona. Presvetni knjaže, trebalo bi da među prvima u Srbiji donesemo kazneni zakon radi prosvećenja vaše vlade i za narodni uspjeh. A šta bi po čemu taj zakon sadržavao? U njemu bi bila popisana sva nedjela i zločinstva koji bi kakav zločinac ili više njih učiniti mogli. A tu bi kazne bile predviđene, pa bi se po tom zakonu sudilo. Možda to za sad ne bi bilo dobro za Srbe, jer je naš narod pošten i retko zločini. Ako bi takvu knjigu imali, svaki bi iz nje mogao vidjeti šta je zlo i nepravda, pa bi se kogod u nevaljalstvu naučiti mogao. Kada je knez Miloš oslobodio Srbiju i zaveo neki red u zemlji, oni koji su polagali pravo na zasluge u zemlji, a vele bilo ih je 5 ili 6, dignu se pa knezu Milošu u Kragujevac. Knez Miloš ih lepo primi. Izvolite, vojvode, zbog čega ste došli? Pa, gospodaru, došli smo te molimo podeliš Srbiju na spahiluke, te da i nama daš po koji spahiluk, jer i mi imamo zasluge za ovu zemlju, pa je pravo da budemo spahije. Kakve spahije, oca vam vaše, da se mi borismo i krv prolilasmo dok isterasmo spahije iz zemlje. Turci su bili spahije u ovoj jadnoj zemlji, pa sada dam narodu krštene spahije da mu krv sisaju. A gospodare, kad to ne daš, a ti nam daj titulu grofova, barona. Jes, otac ti je bio kozar, ti treba da budeš grof i jokore, batalu. Pa, kad nam ni to ne daš, a ti nam bar dopusti da se zovemo kao oni Rusi, Korzakov, Gorčakov, Dondukov. Eto, more, eto, ti se zovi Šarov, ti Zeljov, ti Belov, ti Garov, ti Murkov. Te im tako dodeli imena volova.
plave kapute, pa cele noći nebo mjezde. Dole u šumi jedno meče, zamišljeno, već treće veče gleda u zvezde. Meče se ljuti već treći dan, što ga teraju u zimski san. I zamišljeno ćuti. Tata se ljuti, mama se ljuti i svi mu vele. Otkad postoji med i pčele, otkad postoji sunce i veče, nismo vidjeli takvo meče. Šta ćeš da radiš? Mama ga pita, kad lišće sasvim požuti i sneg napada iznad rita, a meče ćuti. Šta ćeš da radiš? Baka mu veli, kad svijet od snega sasvim pobeli. Tata se ljuti, mama se ljuti, a meče ćuti. Odjednom meče ljuti to reče, šta ga je peklo? Neću da spavam, neću i tačka. Zašto ne spavaju zec i mačka? Ptica iznad naših glava, zašto ne spava? A onda tiho reče. Baš mi je krivo što sam meč. Sad mama ćuti i tata ćuti. I svi su strašno zabrinuti. Meče se ljuti. Uzet ću, kaže Trotinjak. Idem meč decu, meč svet. Neću da spavam, neću i tačka. Što ne spavaju zec i mačka? Mesec ovuko, čizmice žuti. Oblaci obukli, plave kapute. I cele noći nebo mjesta. A jedno meče, već treći večer, neće da spava. Gleda u zvijezde. Proleće, opet stiže proleće, na pesmokrome kraj, dođe rasta, dođe rode, zagrobor, bistra voda i polet zmaj. Opet dani sunčani, izmenili svijet, i kletavo degranje, bilo golo, ostalo se cvijet. Vreme čele počeli, skupljeni med, snega nije, bacili smo bundeski, a loptica ne red. Semafor, čas je crven, čas je žut, čas je vedar, čas je ljud. Prvo oko znači stoji da ne bude, posle joj tu oko. Znači pazi, može nešto da te zgazi, teče oko. Veli sreća put, ne zamjeri što sam ljut. Bac s iglicama, ne diraj ga ručicama, vode ješ, bit će suza, bež.
Tišina malo. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo, srce maleno, da bićem celim u istinu ljubimo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, na zemlji u telu vodimo, u duhu živimo. I Boga slavimo, njega molimo, za nebesko carstvo mi ubijemo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, na zemlji u telu vodimo, u duhu živimo. Mi snagu, radost, istinu, veru, nadu, ljubav, jer on je uvek tu. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Da nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Šuma bliska, šuma perfa, lako
опять. Я снова от тебя заболел. Меня мучит печаль, когда скучать, как не Господь песню запел. Дарья, ты украла сердце, Дарья, скоробенный клав свет. Дарья, Дарья, ты досыраешь в мой свет. Дарья, разбила мое сердце, Дарья, помни тебя забить. Дарья, Дарья, пожалуйста, опять мне приснись. Ali da mi fali svaki dana, ne znam gdje je prava strana. Darja, si ukrala mi srce, Darja, skoro mene pravo svet. Darja, Darja, želim da se vratiš u moj svet. Darja, zbila moje srce, Darja, ti će ga zabit. Darja, Darja, пожалуйста, опять мне приснись. Дарья, украла mi srce, Darja, skoro kao svet. Darja, Darja, želim da se vratiš u moj svet. Pozdrav iz Poloma. Pozdrav iz Poloma. Pozdrav iz Poloma. Ovim se završila takovizija. Da vidimo kako je publika glasala. Imamo prvog slušalca na vezi. Dobar dan. Halo, je to pošta? Nije pošta, pogriješili ste broj. Da li imamo još nekoga na vezi? Uključujemo drugog slušalca. Dobar dan. Za koju školu ste vi glasali? Halo, da li je to apoteka? Nije apoteka. Šta je ovo danas? Nadam se da ćemo imati više sreće sa sljedećim slušalcem. Halo, dobar dan. Dobar dan. Je li to doktor? Treba mi doktor. Nije doktor. Opet pogrešan broj. Ma svi ste pogledali.